Unboxing iPad Air 64 GB. Gimana nih bukanya nih supaya bubble-nya nggak sobek. Sudah terlihat logo Apple-nya. Double ya, double warna. Wow. iPad Air generasi 4 Wi-Fi only. Oke, dusnya masih rapi, nggak ada penyok. Langsung kita unboxing ya. Oke, sudah terbuka tutupnya ya. Ya, masih dibungkus nah. Pesan yang space gray. Khasnya iPad Air 4, kamera nonjol. Pinggirin dulu ya. Bismillah. Kita lihat kelengkapannya. Ini dapat manualnya. Masih dapat stiker nggak sih ya iPad? iPad Air. Wah, ada tuh stikernya gede-gede ini dua. Wow. Yang ada lagi. Tuh. Buat adapter charger versi apa nih? Harus ada tambahan lagi nih.
untuk masuk ke colokan di Indonesia. Surprisingly udah Type C ya. Dan ini juga kabelnya, Type C to Type C. Mantap. Oke, cukup sekian videonya unboxing iPad Air 4 64GB Space Gray. Like jika suka video ini, jangan lupa komen dan subscribe. Bye.